Kolkatani Arjikar Medical College Hospital Romphere jangnai trainee doctor bwrwi postmortem report mankha Reporto Sai Mankha bono Romphere ni borok khoroksa da naki khoroksa ni bisi borok tong o patimungo kitingui Kolkata police ni sakao tamo kok sijaljaka hadike salani moniti kisa kok norok nai tongdi ani channel no paya sa ao norok jotono nukhana Sanjay Roy mungui khoroksa borok o trainee doctor bwrwi Romphere bwthar hinui kintu bini postmortem Reporto Sai Mankha bini sakolomo 150 gram torol mankha hinui amo bai baksa borok rok hinui tongkha khoroksani thani amsuk torol wngui maya a Romphere thani khoroksani besi borok tongui mano hinui saka omoni bade bo Reporto Sai Mankha bono Romphere furu sukruma bai bini gudunani bekereng bakya hinui tai Sai Mankha bini mokolo chosma sukrukjakma bai mokol paui thui faikya hinui Sai Mankha amoni bade bo Sai Mankha bono wasaya wani totra sema bai belai nirmom nirdoya khaiui bwtharka hinui bo Sai Mankha tei o patimungo kitingui Kolkata police ni saka bo kok sijarjagui tongo evidence rok huyu hinui tamoni hingkhai o Sanjay Roy bwtharnai Kolkata police ni civic volunteer puilao Kolkata police o case no sajung thuiyu hinui samani ulo lukurok dabi khabai bai Kolkata High Court o case no CBI ni thani yapharkha hingkhai norok ani video no chajakhaiba ani channel no like subscribe khainani tapukdi teibo kwtal video nainani bagui।